fell-awen i tikkelt nniḍen, am akken i wen-d-nniɣ ass-agi aql-aɣ srid seg At Menṣur. Newwi-yawen-d aṭas n tiram, tiremt yerzan idles, tiremt yerzan tujjya akked tmetti. Ilmend n wayagi daɣen nesnubget-d sin inebgawen s wazal-nsen, am akken i wen-d-nniɣ Ccix Ṭaher ɣer tama-w tayeffust akked Mass Usdidan ɣer tama-w tazelmaḍt. Ad bduɣ yis-k a Ccix Ṭaher, imi d kečč i d aqerru n tdukla-agi tadawsa akked tmetti. Ttwaliɣ leqdic i tqeddcem akka deg les réseaux sociaux neɣ deg iẓeḍwa-agi inmettiyen, d ayen i d-ijebden ula d nekkini ḥemmleɣ akka ad sleɣ i yergazen-agi lɛali d les docteurs, tettawiḍ-d akka d irgazen d tlawin s wazal-nsen, d irgazen d-yessakayen timetti. Ahat d ayagi i teḥwaǧ tmetti-nneɣ ass-agi, neɣ amek tettwaliḍ keččini? Exactement, annect-agi yebda-d akk le début, nxeddem des émissions akka de live, nettawi-d akk arrac-agi-nneɣ, Allah ibarek, nnuda-ten-id akk un peu partout, fkan-aɣ-d azal. Après, tusa-d l'idée, nurundra le groupe-nni comme une association, teɛna ṣṣeḥḥa, texḍa i politique, texḍa akk lhemm-is, la santé, tadawsa akked tmetti n bnadem. Ayen yerzan akk timetti. Ayen yerzan bnadem. Lḥemdullah, après, nekcem directement dans les actions, directement des actions. Asmi walan, Suref-iyi kan a Mass Muḥ kan, ar ɣ-d-yettmuqulen akka. Asmi walan medden belli les actions-agi, nebda deg les actions, walan medden belli ça va, ça roule, iɛǧeb-asen lḥal, walan belli d ayen i ten-yeɛnan, d ayen yeɛnan tazmert-nsen, ddan-d yid-neɣ, bedden-d ɣur-neɣ, nessaweḍ nekra-d l'association-agi i mu neqqar Santé et Société. D'ailleurs, d Hicham i ɣ-d-ixedmen logo-ines. Ndémarré, npozi le plan-nneɣ, lḥemdullah. La première action i nexdem, newwi-d le docteur Ḥamid Usdiden, netta yewwi-aɣ trois médecins, isem-is, Sidna Ṣuṛes, les spécialistes, nerna-d nekkni xemsa les spécialistes i d-newwi la journée-nni. Réussi vraiment mliḥ. Asmi nṭili akken réussi, wwin lɛibad ddwawi baṭel, llan lmuḥsinin kecmen lɛibad s yidrimen-nsen, ɛawnen, xellṣen ddwawi i yimuḍan, wigad-agi fkan tazmert-nsen toute la journée, almi d 6 n tmeddit, bdan deg 8 n ṣṣbeḥ, almi d 6 n tmeddit, dɣa imaren tekcem-aɣ tikti l'association. Donc, annect-agi-na, ilaq ur neqqar ad nexdem dans le noir, nejmeɛ-d wigad-agi akken ma nella, nenna-yas d acu twalam ma nekker ad nexdem tajmaɛt-agi-na yeɛnan tazmert n bnadem. Nnan-d bismillah, ad démarrer s lferḥ d ameqqran. Umbeɛd nɛawed l'action nniḍen le 8 mars, daɣen nexdem-itt i tlawin, nexdem-itt i tlawin, réussi daɣen 100%. Newwi-d gynécologue bu tuɣmas, rnan nexdem tilawin i tt-ijirin. D'ailleurs, deg l'association-nneɣ, je salue tiqcicin i yellan pour la première fois deg At Menṣur, nesɛa tiqcicin llant di l'association. D'ailleurs, ass-agi xedment deg lextana, ddant ar lextana. Donc, annect-agi akk, simi ara ttceggiɛen lɛibad, zgan deffir-neɣ, ttɛawanen-aɣ, aql-aɣ dagi, c'est parce que ayen yelhan, yelha. Tezmireḍ ara ad d-tiniḍ diri-t. Ass-agi, aql-aɣ tura directement, nekcem même pas neffeɣ ɣer Bubekar, deg Uqbu i nella, docteur Ḥamid Usdiden, yeɛṭih ṣṣeḥḥa, nesɛedda 54, 56 d amextan. 56. 56 d amextan. Ferḥen akkit. Ferḥen akkit. Nuɣ-asen les jouets, lmakla, c'est-à-dire, c'est une fête. Vraiment, c'est une fête. Walaɣ-d akken ciṭuḥ srid mi txemmem akken d tameɣra, d tidet d tameɣra. D tameɣra, newwi-yasen leklun, llan wigad xetnen, ruḥen-d weḥd-nsen d aḍar. Weḥd-nsen i d-ffɣen. Yexten yeffeɣ. Yeffeɣ-d weḥd-s, c'est-à-dire, ur yettru. Iɛǧeb-as lḥal imi yella leklun, iɛǧeb-as. Exactement, iɛǧeb-as leklun. Lḥemdullah, lḥemdullah. D'après l'écho, atna ad aɣ-ttcekkaren akk deg-neɣ. Lḥemdullah. Yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, lḥemdullah imi newweḍ ɣer wacu. Igerrez, tanemmirt. Ula d nekkni nefṛeḥ yid-wen mi nwala bendayer, nwala lwerc-nni. Ula d nekkni nefṛeḥ s yagi, d ayen yelhan akka mi ara tesferḥem igerdan imeẓyanen. Tessaram-d akka lferḥ s ulawen. Tanemmirt-ik, ad d-uɣaleɣ ɣer Mass Usdidan, tenniḍ-d ula d keččini tekkiḍ di tdukla-agi umi qqaren Tadawsa Timetti. D acu ara d-tiniḍ akka imi tettekkiḍ deg tdukla-agi? Wallah lɛaḍim, d lḥaǧa lɛali mliḥ mliḥ. D acu ara m-d-iniɣ, akken i d-fkan, yeɛni, ddakatira-nneɣ, mkul yiwen la spécialité ines, fkan-d aṭṭan, u fkan-d lehlak, u fkan-d ddwa-ines. Nekkni d acu ara d-iniɣ, nekk ad d-fkeɣ ddwa i lmujtamaɛ, lmujtamaɛ akk yehlek. Lmujtamaɛ ulac win ur yesɛin ara lmacakil. Yeɣra neɣ ur yeɣri, d argaz neɣ d tameṭṭut. Llan wigad nniḍen yettaǧǧan lmacakil-nni deg wulawen-nsen, ur ten-id-yessufuɣ ara. Ad as-yuɣal, c'est une maladie. Llan wigad nniḍen ssufuɣen-d, qqaren i wigad nniḍen ur sɛin ara sser, ur sɛin ara amek ara t-iweǧǧeh. Aba lɛibad-nni ttawḍen neqqen iman-nsen. Nekkni, lɛibad imeqqraḥanen, sɛiɣ 63 di leɛmer-iw, Allah ibarek, 63 iseggasen. Nettxemmim i umdan. Akken ṭṭbib-nni yettxemmim i usitwayan, amek ara t-id, le patient-ines, amek t-id-yessemneɛ. Nekkni nettxemmim i lmujtamaɛ, amek ara ten-id-nekkes deg lmacakil-agi. Ttqerriben-d ar ɣur-neɣ. Nettderris timsal-nsen. Kul janib min ljawanib. Wa axiruha, ncallah, d lfaraj. Smuzgut-nneɣ, neḥla aṭas n lmacakil. Ayɣer i d-nniɣ lehdur-agi? Nekkini lliɣ mačči d zzux neɣ mačči d kata, lliɣ d aqerruy n taddart, asmi i yella baba-s n Ccix Ṭaher yeɛya. Meqqer meskin di leɛmer, ṭṭfeɣ amṭiq-is. Barakallahu fik a Ccix Ṭaher, baba-s n wagina, yewwi-d 25 sna di tejmaɛt. Nekkini uɣaleɣ d amṭiq-is d aqerruy. Aqerruy n taddart ilaq ad yesɛu aṭas n lxaṣa'il lɛali. Awalen, ad yili min ahl lɛilm, wa ad yili min ahl lfiqh, wa ad yili min ahl lḥikma. Tlata niqaṭ, tlata tneqqiḍin yesɛan azal ameqqran deg tmusni n ddunit. Ad tderseḍ akk amdan, akk leḥwayeǧ-is. Wa axiruha d lfaraj, ncallah. Nekk ad d-uɣaleɣ kan, ad d-nuɣal dans le cadre, aql-i d la fédération des parents d'élèves, coordinateur la daïra de Mceddala. Neẓra ttaɛlim-nneɣ iruḥ ɣer la dérive. Uɣaleɣ nekcem deg ttaɛlim, fi meydan ttaɛlim. Tewjih awalen, tewfir lwasail, tewfir lǧew lmulaem lil ustad, ad nferreq akk lǧew lmulaem i lustad-nneɣ, bac ad yessiweḍ rrisala lɛilmiya i lǧil ṣṣaɛid. Nnuqṭa taniya, tewfir i mmi-tneɣ akk lwasail bac ad yetbeɛ, ad tetbeɛḍ mmi-k sur le terrain. Nnuqṭa talitha, taneqqiḍt tis tlata, ad yili listiqrar i lmadrasa lǧazairiya. Axaṭer-nni d lɛilm i d ṣṣeḥ, d lɛilm i d nnur n ddunit. Nekkni, beɛd tejriba i nella, c'est des cadres, des retraités, nerwa ddunit. Ayen i d-yeggran akkagina, ad t-nmudd i lmujtamaɛ. Deg tejriba-nneɣ, ad t-nmudd i lmujtamaɛ, ur ɣ-ittɣaḍ ara lḥal. Ur nenẓim ara deg iṣurdiyen, ur nenẓim ara deg wayen nniḍen, ad t-nmudd ur mazal ad nmudd. Yeɛni kan akka, c'est des petits flashs, des petits flashs. Wa axiruha, ncallah, jemɛiyya-agi n Ccix Ṭaher, ṣṣiḥa wa mujtamaɛ, teɛjeb-iyi mliḥ, tekcem-iyi gar iẓuran, deg idammen-iw, tekcem-iyi deg idammen-iw, aba ad nmudd akk ma yella yegra-d yiwen uẓar yettḥerrik, ad t-nmudd i lmujtamaɛ. U nekkni d acu ara m-d-nini? Nekkni aql-aɣ nefreḥ mliḥ s yisem, s tedwilt i txeddmeḍ, tettnewwiɛeḍ, tettawḍeḍ akk ar wulawen n lmujtamaɛ, tettawḍeḍ akk, tettḥerrikeḍ akk d abadib-nni n wul. Barakallahu fik. Am ikemmel Rebbi, ncallah, lɛilm tuma lɛilm, war cekkreɣ mliḥ lasatida-nneɣ, ddakatira-nneɣ, i d-yerran afud-nsen ar taddart, i d-yerran afud-nsen i lmujtamaɛ, u ncallah s yis-wen ara truḥ lumma, ad ibeddel lqum-agi, ncallah, ad ibeddel akk ayen n diri, u ad iruḥ s wayen n lɛali, u tadwilt-agi-na ad tt-hduɣ akk i Iǧazayriyen anda i d-imesmuzgut, ad tt-hduɣ akk i kra win yellan di lɣerba, ad sen-iniɣ tadukli, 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 u ḥafḍut f laṣel-nwen, tamaziɣt, ḥafḍut f laṣel-nwen, u sɛut nnif, ḍewret-d udmawen-nwen s axxam. Salam. Tanemmirt, tanemmirt, tenniḍ-d kullec, Mass Bubker. Usdid-an, awal-ik n taggara, Mass Ccix Ṭaher, akka. Acu ara m-d-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ɣef leqdic i txeddmeḍ, surtout kemmini, nkemmel deg wannect-a, qbel, ur sbuzgut ara. Ẓriɣ belli aṭas ur yebɣin ara ad tenǧḥeḍ kif kif akk. Kra n win iqeddcen yella iqeddcen deg lmouvement-agi, yesɛa les obstacles. Nesɛa akk les obstacles, mais lḥemdullah, akken i qqaren bridi, allen-nneɣ ɣer zdat, ulawen-nneɣ nefka-t i lmujtamaɛ. I lmujtamaɛ. D ay yellan, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-im. Tanemmirt. Awal-ik n taggara. Nekk, ad am-d-iniɣ بارك الله فيك، وبارك الله فيك، وبارك الله فيك، وبارك الله فيك f kra n win yesɛan lɛilm yettmuddu-t i lmujtamaɛ, d kunwi i d tafat n taddart, kunwi i d tafat n lmujtamaɛ, d kunwi i d itran n ddunit. Deg leɛnaya-twen ur ttaǧǧawet ara, ur ttaǧǧawet ara lmujtamaɛ deg lǧehl-ines. U wen-d-iniɣ ṣaḥa Remḍan-nwen, u ṣaḥa lɛid-nwen. Salam. Tanemmirt. Akken d-tettwalim akka, newwi-d taḥawact sya d sya, ɣas ulamma lehdur lɛali amer nettaf ur keffun ara, meɛna mkul tazwara tesɛa taggara, awal yenna-t-id Buḍyaf, ad fell-as talwit, s wacu ɣef n tmura nniḍen s leqraya akked tmusni. Leqraya d tmusni i d tafat n tmetti s yes kan i nezmer ad nekcem s allaɣen d wulawen n yimdanen. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi ur ttɣullut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad d-yebɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-awen sser d liser, ar tufat ma yebɣa bab igenwan.